Pourquoi je l'ai aimé? Pourquoi donc l'ai-je aimé? C'est très étrange à dire. Oh mon cœur, réponds-toi. Pourquoi donc l'ai-je aimé? Tu sortais cependant de bien affreux martyrs. Je te croyais fermé. Ton sang avait coulé bien longtemps, goutte à goutte. Tes pleurs cruels avaient terni mes yeux. Ah, s'il avait souffert, je comprendrais sans doute. Mais il semblait heureux. Ce n'est pas la douleur qui joignit nos deux âmes. On ne la lisait pas dans ses regards de feu. Il était fier et fort, et les chagrins des femmes l'irritaient quelque peu. L'amour, pour lui, n'est pas le Dieu qui nous tourmente. C'est un enfant joyeux jouant sur son chemin. Il se penche, il lui rit. C'est une fleur charmante qui se fane en sa main. Une chose pourtant lui paraissait amère, c'est que la fleur d'un jour, détruite sans pitié, porta si rarement sur sa tige éphémère le fruit de l'amitié. Et j'ai cru deviner que dans la solitude, le plus hardi marcheur à la fin devient las. Ce n'était point l'amour, mais la sollicitude qui manquait à ses pas. L'amour, il en savait l'ivresse ardente et brève, le secret égoïsme et les transports jaloux. Peut-être, malgré lui, nourrissait-il un rêve, plus profond et plus doux. Lorsque je pressentis cette vague détresse, dans un être si fort et si maître de soi, j'eus l'éblouissement d'une immense tendresse, montant soudain en moi. Présenter à sa soif la coupe intarissable, être son ombre fraîche et son moment d'oubli, voir en cette âme haute avec ce grain de sable l'équilibre établi, être mieux que sa sœur et mieux que sa maîtresse, être le souvenir qu'il berce en souriant, quand luira sur son front l'éclatante tristesse du ciel de l'Orient. Voilà l'ambition douce et passionnée qu'ont fait naître en mon cœur ces beaux yeux inconstants. Et lorsque de l'aimer je me suis étonné, il n'en était plus temps.